Kasi tong atum lapen along oprek pen na dote mas sa alang itum si pini Japon lo alam bang pini alam kedo iko patege ilitum kating hon ojit day member of Karbianglong Autonomous Council October 7 Arni 17 October 7 ইয়াত কে অক্টোবৰ 7 বুলিহে কৈ দিলে আকৌ 25 বুলি 24 হ'ব লাগে নহয় জানো 24 এইটো কাৰেকশ্যন কৰিব লাগিব 24 যোৱা বছৰ ঢুকালে এতিয়া 7 মাহ বেছি হ'ব ইয়াত নিয়মতে ইয়াত অৱশ্যে কাউন্সিল ৰুলত 6 মাহৰ ভিতৰত কৰিব লাগে বুলি ইয়াত কোৱা নাই ইয়াত কৈছে in the event of any vacancy arising in a constituency under sub rule 1 or 2 the governor shall by notification in the gazette call upon the constituency to elect a new person to fill the vacancy within such time as may be specified in the notification, and these rules shall apply as far as may be regarding the procedure for the election of a member to fill such a vacancy. Nada ketok la pohelo Ningka ciklian truk angbok pedo tunangi po bangke MLA la pen MP alam MLA MP atum yong si ciklian truk angbok resign det tame la pen ke thilot tame ba expel det tame la son lo te hadak election do tunangi po alam do la kipuia theke itum democratic adet apo council lo lapen council lo lisita constituency ang bong representative do bek nangji lahelo alam mangge athima representative hello abinong kam lam kaning dia bang ke claim nang dia bang la katowe constituent non ke haurakat constituency ad munit atum aning ke hangason an kisung ason ang alang li siningyan ko ay anot ni cikuyong proxy so silo kaning dia bang abeder lo ke claim dia bang abeder lo la pulate la ke constitutional failure lo pulay alamang constitution fail that lo la pochi democracy ta fail that lo la si democracy ke fail bheder nang ji pusi constitution ke fail bheder nang ji pusi election do bek nangji la pen governor si la notification issue nangji peklan nangji dan la ke beken lo po la so hauraghat a constituency ke in kaidang lo abedat lo amunit representative kaningji pinangya bang ke claim pinangya bang abedat lo pura Governor si notice along peklang nanji la penanga ka peklang along election ta kapedoji apan komanduar ni penoma pedoji kopia cikluang dong si pedo naima la pedobek nangi pusila dakipu la ke rule 16 along la pen aku amendment abang ke 27 amendment act 2013 naningkan ka amendment la hello la so take ben election do bek nangi pulo amat election do dede la si pini nelitu ilitu APHLC tu la pen APHLC ben nga along nga che kroy do na tuman nang dundelang si taar logan do pik po nitum chini hala alang itum anta nelitum pini ke hanga thege ka dimana thege la hello election da hauraghat constituency MSC constituency along election pedo serak nai lahelo alam ke ason ka prek alam ngali la pen ning oy alam lo tema ilitum
council non kacari bo matuk lapen hala hill area department na minister talo lapen gobernur matalo lapen chief minister matalo kosono ne alang litung election pedo hai hede ladak haurak hat ke alang litung ke hai jiang ring ta do sita alang litung pedo hai hede kali te hala so ang ring bang danon awi tu dia lo ne ko pilu ne lo kom lo athik khete non ne emergency si ang ring do thurong lo la si kapiri la tu la si do hai hede lo ladak ke la so dim ke nominated ke klenji puke dak lo long abe lo long tok ti lagi nominated dak klem nei puke nominated ke bang phi tak et do la tum ke do et lo jong si nominated silami posita lage dak hauran hat aphan ka lidet po ako nominated silam thui pulote komandi no do phan ka ko pisun tutuk nang lepo hala nominated ke klem tang chom phan ke la sila bang ke nominated ke claim ye ko bang la ka rule ateng abedat lo lage un e la song ke tang la si allo ateng claim nang ji busi nili tum ephl si tum jasemet kaninye kai kita allo te aron ateng si claim nang ji busi nili tum jasemet kaninye la si hala difu municipal board ta election pedo de dok muka town committee ta election pe do de det hamren town committee ta election pe do de det jengkha town committee ta election pe do de det wothalang so town committee ta election pe do de det bukulia town committee ta election pe do de det dengaung ta pe do de det lapen ke bukajan ta pe do de det la son along anta pe do de det election ka pe do de ke ni tumre kacetan nun di pulote ahok lo poisa koros unang leji ni tum poisa abe ahok lo do di det asonte poisa bang koros jok ko puji ni tum ta seta lambang la pugali de poisa koros utanang ne lapen ke demokrasi aron pedo nang ya tema itum demokrasi putang det lo rat aja kong men sika caria sorkar putang det lo angge nonge rat aja kong bangke awi tu dia tu rat aja kong bangke arkan pet lo la BJP tu polote cingi lor non lage bongo sena tu lapen ke RSS tu jetana ling sita arlo benge la tum lo la si la tum kali puge puno lo la tum kali bongo sena kali RSS kali puturong lo te lage emetana ka cipi lu je plan der pola bangke ahok alam lo lagi jong si ahok kali kuante ladak utor borbil long polo eviction sede lapen PGR along le an ha keroni da polo eviction sede ko posien de hala railway line king along le la Bangladesh amuni tum cerai ki la anda eviction sede ko polo eviction sede athima la ilitum non council long kedo MLA MP atau mata Karbiang Long West Karbiang Long di Mahasau pen antuke monggo senala pen RSS tumsi kokhet alang litum pan alang litum charting muni athema alang litum lo abirudhe ke claim ta akis do corruption da akis do thupi khangjang Yong si alang litum ka chartingi pulote alang litum pan ke aku lo ating ben si aku alang litum pan court case pile po atik thete phasi nangi po anta order pidukok na the la si alang litum ka ferie po si charting da hai hedat la si non ge bongo sena pen RSS atum si Karbiang Long ke cari det lo non ke ben ilitum MLA MP CMEM MSC atum anke ake ong atum ke alang litum ke Bongo Sena Bihar Sena lapen ke RSS atum hatiar ason arisim si ceplang nundet la so lambang nitum asap taning dok di atema karbi atum nitum ta independent
kalisita nitum autonomous do ingtum. Nitum autonomous aja kong nitum jahar jak ingtum. Lapen laki jahar jak vek nangi. Athema labang so autonomous aja kong ke sik schedule pensi itum panang pilih. La posila sik schedule pen ke long aja kong a political aja kong ke ilitum jahar jak ber nangji. La ka jahar jak long je pensi nilitum lapuan. Tuwarat aklong pini footpath along nang toprong antai ke claim nang la arwe ke jang apot si ke nang itu nun tum da do pik lo na telefon nang luju lo sita la doan sita ne tum piklang nang kok lo je la ke imported soda alam lo puke la si la bangsu alam memorandum ne tum gobernur phansi kok lo la pen la so memorandum lake ilitum ha DC Phansi through district commissioner Karbi Anglong Phansi nitum submit po piniyamasi submit dam det po non nili dam serak po dapen bayi po aprang hadang li pen submit dam nangji lasi alam ge la pulo ilitum ason ka prek akam kali ladake nominated ke piunelo designated po da pionelo Allah wela dake election pe do bek nangji hailing hainon sedan non hailing hainon seta election na bangke pe do bek nangji la penili tum pudun lo election na bangke itum 2022 ningkan ilitum case file lo high court along jela Panchayat Allah benketak election pedulong le. Election pedulong le. Lapen la 1952 aningkan a rule pensi. Election papedo nangji. La rule silam letike. Lapen rule ka silam ya banta. High court pen order piet lo. Lapot gobernur panitum la so a memorandum pen aku chuning richulo alangli. No madhala council tum lulu etlo pasi puapot arul silam etlo pasi puapot halabang so arul no mat approve serak no pasi nilitung ipudung mo kechok ke doan ge ilitum emen tulong ji lapen hidup na ke pudun la hello hala 1951 arul abang section 128